solution ama puthokpa khaptana Manipur se amna tangdu leitaba peaceful loiba normalcy hanjalapnabagi sigumba any type of violence akhoi party ki side ki di strongest term da condemn tawi Manipur da hojik thokliba thodok sing asina center amadi state asida paliba BJP leingakna Manipur da khundaminari ba furup sing asi angam bahatok naro leingak ki di mikhal mai pak laga loire haibagi thawong ni haiba takle haina MPCC ki president Okram Ibobi na phongdorakle ngarang state asigi tongan mafam da thokiba thodok singda mioi mari laikhidaba kayabuna asok apan nanghan khibagi thodok po party asina akanba mong da yaning daba amadi pen da phongdorakle Imphal gi BT road laiba congress baban da pangthokiba pawgi mifam amada Ibobi na makha taraduna hojik state asida thokliba thodok sing asibo center amadi state leingak na warusin purakna bahotnabagi mahutta tumina yengduna leiri haina Ibobi na pendaba phongdorakle English singa Nicole Humdoi gi me ahumdagi state asida chatharakliba thodok sing asina state asigi law and order gi fibam asi pura leikha tare takpaga loinana constitutional machinery pura collapse tare haiba wafam su thamlakle solution ama puthokpa khaptana Manipur se amna tangdu leitaba peaceful loiba normalcy hanjalapnabagi sigumba any type of violence akhoi party ki side ki di strongest term da condemn tawi masi thoktanaba si kana gi daita no law and order si di samvidhan piriba state government ki responsibility ni at the same time central government hujik center paliba sarkar se sisu election khapta akhoi di kar loire haina khaliba yamna irresponsible loiba singba union government di attitude mata se masina aidi thon bani haina animak haibdare union government adu state government sina law and order se samvidhan moina piriba sakti mayam se sumna sinna bangam da handle to bangam da dagi thokpani